Nanglitum matha tahai. Bang ahem plang-o, lapen gari motor dolo pulo tangte halatum ading arong pikpik lo nanglitum tin tahai. Seta la kali, nanglitum la ahem plang-o, lapen gari motor akethe kethe kedo atum ahem. Nanglitum dam ra minute pho throk ba ingni dam tha arlo chingki chethan dam tha lapen halatum understanding atum halatum akeklem kedam lapen alangtum akamatha alangtum ko-an si kesung ma kejoi ma nangtum chinidunpo don atum. Ilitum kamatha pen ke asolo halatum si kamatha ke-ong lang. Nanglitum jongsi nelam bisase pute nangtum arjudam lapen dun ra nangtum chinidun non hadak keplang atum ahem. Lasi ning kangsam lapen ning karong kedo ke keplang-o along kali lapen gari motor do-o nangji pu kali. Ning kangsam lapen ning karong ke nangli jongsi lahin hin kachinghon, nangli chor, nangli lok pen kachinghon, nangdon namra pen kachinghon, lapen nangsomar pen kachinghon. Lason along lo pulote nangli phelang ahem le ati-o chukim hop along sitame nangli ning kangsam do. Hem kethe kethe, gari kethe kethe kenam ting ai nangne. Lasi nanglitum tame bisase pulo tangte hala bang keplang atum along dam ra arnisi ni bak dodun tha. Tangke halatum pension mokha nangtum chinidunpo.